Uno munsi ikibazo c'ihindagurika ry'ibihe n'ikibazo c'ibidukikije kiragishinga amakungu ndetse tutibagiye n'igihugu cacu c'u Burundi. Uko umusegonda uheze niko abantu barenga imiliyoni n'imiliyoni bapfa. Ivyo navyo bigatumwa n'ihindagurika ry'ibihe. Aha iryo hindagurika ry'ibihe twagomba dutange uburorero bumwe bumwe butuma iryo hindagurika ry'ibihe riba. Ubwa mbere twovuga nk'ibikorwa bitumwa n'amaboko y'abantu. Aha ubwa mbere tukavuga nk'ibijanye no kwiyunguruza, ibijanye n'uburimyi, ibijanye n'amahinguriro, ibijanye n'ubworozi n'ibindi n'ibindi. Ivyo bikorwa bica bituma mu kirere hagwirirana vya vyuka bihumanya ico kirere, arivyo twita mu kinyamazuru gaze à effet de serre. Mw'iyo myuka rero tukabona imyuka kaniniya ikunda gutera novuga ibijanye n'ubushuhe bwinshi mu kirere, ari nk'umwuka CO2. Uwo nawe ukaba uri ku rugero rwa 55% tugereranije n'iyindi myuka. Uwo mwuka uva mu vyo abantu iyo baturiye nk'ibiyigira canke ari petroli canke iyo imyotsi igiye irafurumburwa n'imodoka canke n'amapikipiki ndetse no mu nganda ariyo mahinguriro. Ntitwokwibagira yuko hariho n'ubundi mwuka udasanzwe uva na cane cane mu bintu bijanye mu mwayo mahinguriro nyene nk'uwo dukoresha mu mafrigo. Uwo nawe ukaba wangiriza ikirere ku buryo budasanzwe. Uwo mwuka twovuga ni nka CFC canke chlorofluorocarbone. Tukabona kandi n'umwuka witwa metane uva nko mu nka, nk'iyo tworoye inka. Uwo mwuka turawusanga hajya mu bisheshe n'ahandi.